Khwb Yaj muab ib tug nyuj los ua rau niam pog Koob plig na, los rau niam pog Txiaj Nplooj plig na. Lub rooj hu plig khi tes na, tam sim no tab tom yuav npaj noj me ntsis mov tso na, ib pliag saum no mam ua lub khib khi khi tes los yog tias tus me cawv khi tes yog tam sim no pam me cawv lawv tab tom haus yog no yog haus pam me cawv tos plig na. Thaij tau nej cov nyob deb tau saib na, nej tuaj koom tsis tau peb hnub no. Xws li koj yog txiv Nyiaj, koj Vam Tswb na, koj Zeb, txiv Tooj Kub, koj Xeem Khwb, koj sawv daws peb leeg nyob zoo thiab tsis tas ntawd rau kuv txiv yawg. Muab mus rau yawg Vam Kub mus lawm na. Cov mus sab tim ub lawm ces kuv ho paub tsis meej thiab na. Rau nej sawv daws tau saib hais tias hnub no peb ua rov qab ua plig rau kuv niam pog Txiaj Nplooj lawm no na. Zeeg cawv no twb yog zeeg tshiab lawm, tam sim no yuav haus zeeg cawv cheb tes no na, tuaj mus tshab plaws sab tod. Kuv niam pog Txiaj Nplooj yeej tseem pw li qub xwb na, tiam sis ob peb hnub no nws kuj tig tau cev lawm, muab hais los kuj zoo lawm ntau heev li lawm na. Hais rau nej tsoom neej cov tsav cov kwv cov tij nyob deb na. Tus txwm txheej txwm tav no, txwm txheej txwm laib tav. Yus cheb mas yus yeej laib tav li os. Ua txiv plig na, tej zaum wb yuav tham ib, tham koj tub mas mam tham tsuag tej no, qhov no wb yuav tham nyias muaj nyias feem xyuam na. Tej zaum na, ua ncaj no, muab tus txiv no tej zaum. Tus no yog Tswv Pov na. Tus sawv no kuv yog Tswv Pov no yog yawm txiv Xaiv Neeb na, los yog sis yog laus Xaiv Neeb, yog kuv yog laus Nyiaj Looj tus kwv na. Tsis tas li ntawd hais ncaj rau koj txiv tshua yog ib ob leeg, me tub Khas Pas ntawd no, tub Moob no rau vaj tsev no tseem kev tseem cai tiag, peb yuav muaj ib tsawg me ntxuag, ib tib me cawv, los yog ib tsawg me ntxuag ib kab me nyeeb, rub lub rooj rau neb nyob lauj, rub lub tog rau neb zaum, no ib tsam npaj tsis tau no mas, yuav ib yeej me cawv. Khub nyob tus twb tej zaum nim no kom neb muab me nyuam thiab los tej zaum nyob rau txiv, yog txiv na, tej zaum thov zam lub txim, lub qab nram ntsis peb cov txiv cov tub na, nej tsis nkauj, nej tsis ntsis pov tseg, peb yeej nco tus txiaj tus ntsig, tsis tsawv rau lub nraub qaum, es tsawv rau lub nraub qaum, yog tias muaj plig los yog muaj tub muaj nyab muaj ntxhais qua los tej zaum peb yeej yuav nco tsawv lub tus txiaj tus ntsig na mog. Peb txheej peb tis lawm na mog, nej los yog peb txheej peb tis lawm, nej no nej ua